Слава Богу, браті і сестри, доброго ранку. Спаси Господи всіх. Божою милостю ми з вами знову зранку прокинулися, і Господь дозволив, щоб ми Його прославили, подякували Йому за ніч і попросили благословення на сьогоднішній день. У нас сьогодні п'ятниця, поста немає. Цей тиждень сплошний. З понеділка починається Петрів піст. Ну, а ми будемо з вами читати молитву утренню. Спаси Господи всіх, хто долучається. З вами чтець Анатолій, і ми читаємо молитви утренні. Господи, благослови. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй мя грешнаго. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитв ради Пречистыя Твоея Матере, преподобных и богоносных отец наших и всех святых, помилуй нас. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша, Владыко, прости беззакония наша, Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Воставши от сна, припадаем Ти, Блаже, и ангельскую песнь вопием Ти, Сильне: Свят, свят, свят еси, Боже. Богородице, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. От одра и сна воздвигл мя еси, Господи, ум мой просвети, и сердце и устне мои отверзи, во еже пети Тя, Святая Троице. Свят, свят, свят еси, Боже. Богородице, помилуй нас. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Внезапно Судия приидет, и коегождо деяния обнажатся, но страхом зовем полунощи: Свят, свят, свят еси, Боже. Богородице, помилуй нас. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. От сна востав, благодарю Тя, Святая Троице, яко многия ради Твоея благости и долготерпения не прогневался еси на мя, лениваго и грешнаго, ниже погубил мя еси со беззаконьми моими, но человеколюбствовал еси обычно, в нечаянии лежащаго воздвигл мя еси, во еже утреневати, славословити державу Твою. И ныне просвети моя очи мысленныя, отверзи моя уста, поучатися словесем Твоим, разумети заповеди Твоя и творити волю Твою, и пети Тя во исповедании сердечнем, и воспевати всесвятое имя Твое, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Приидите, поклонимся Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Христу, Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Самому Христу, Цареви и Богу нашему. Помилуй мя, Боже, по велицей милости Твоей, по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое, наипаче омый мя от беззакония моего, от греха моего очисти мя. Яко беззаконие мое аз знаю, и грех мой предо мною есть выну. Тебе единому согреших, и лукавое пред Тобою сотворих, яко да оправдишися во словесех твоих, победиши внегда судити ти. Се бо в беззакониих зачат есмь, в гресех роди мя мати моя. Се бо истину возлюбил еси, безвестная и тайная премудрости Твоя явил ми еси. Окропиши мя иссопом, и очищуся, омыеши мя, и паче снега убелюся. Слуху моему даси радость и веселие, возрадуются кости смиренныя. Отврати лице Твое от грех моих и вся беззакония моя очисти. Сердце чисто созижди во мне, Боже, и дух прав обнови в утробе моей. Не отвержи мене от лица Твоего, и Духа Твоего Святаго не отыми от мене. Воздаждь ми радость спасения Твоего, и духом владычным утверди мя. Научу беззаконныя путем Твоим, и нечестивии к Тебе обратятся. Избави мя от кровей, Боже, Боже спасения моего. Возрадуется язык мой правде Твоей, Господи, устне мои отверзеши, и уста моя возвестят хвалу Твою. Яко аще бы восхотел еси жертвы, дал бых убо. Всесожжения не благоволиша. Жертва Богу — дух сокрушен, сердце сокрушенно и смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, и да созиждутся стены Иерусалимския. Тогда благоволиша жертву правды, возношения всесожегаемая, тогда возложат на алтарь Твой тельцы. Верую во единаго Бога Отца, Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и во единаго Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единороднаго, Иже от Отца рожденнаго прежде всех век, Света от Света, Бога истинна от Бога истинна, рожденна, несотворенна, единосущна Отцу, Имже вся быша, нас ради человек и нашего ради спасения сшедшаго с небес и воплотившагося от Духа Свята и Марии Девы, вочеловечшася, распятаго же за ны при Понтийстем Пилате, и страдавшаго, и погребеннаго, и воскресшаго в третий день по Писаниям, и восшедшаго на небеса, и седящаго одесную Отца, и паки грядущаго со славою судити живым и мертвым, Егоже Царствию не будет конца. И в Духа Святаго, Господа Животворящаго, Иже от Отца исходящаго, Иже со Отцем и Сыном споклоняема и славима, глаголавшаго пророки. Во едину святую, соборную и апостольскую Церковь. Исповедую едино крещение во оставление грехов, чаю воскресения мертвых и жизни будущаго века. Аминь. Боже, очисти мя грешнаго. Яко николиже сотворих благое пред Тобою, но избави мя от лукаваго, и да будет во мне воля Твоя. Да неосужденно отверзу уста мои, недостойная восхвалю имя Твое святое. Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. От сна востав, полунощную песнь приношу Ти, Спасе, припадая вопию Ти: не даждь ми уснути во греховней смерти, но щедрею ми распныйся волею, и лежащаго мя в лености ускорее восстави, и спаси мя в предстоянии и в молитве, и посне нощне возсияй ми день безгрешен. Христе Божий, спаси мя. К Тебе, Владыко Человеколюбче, от сна востав, прибегаю, и на дела Твоя подвизаюся милосердием Твоим, и молюся Тебе: помози мне на всякое время, во всякой вещи, избави мя от всякия мирския злыя вещи и дьявольскаго поспешения, и спаси мя, и введи в Царство Твое вечное. Ты бо еси мой Сотворитель, и всякому благопромысленник и податель, Тебе же все упование мое, Тебе славу воссылаю, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, иже многою Твоею благостию, великими щедротами Твоими дал еси мне, рабу Твоему, мимошедшее время нощи сея без напасти прейти, от всякаго зла противна. Ты Сам, Владыко, всяческих Творче, сподоби мя истинным Твоим светом просвещенным сердцем творити волю Твою, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержителю, Боже силы всякия плоти, вышних живый, но смиренныя презираяй, сердца же и утробы испытуяй, сокровенная человека въяве предведый, Безначальный, Присносущный Свете, у Негоже несть пременение или приложение осенение, Сам Безсмертный Царю, приими моления наша, яже в настоящее время на множество Твоих щедрот дерзающе скверны к Тебе остен творим, и остави нам прегрешения наша, яже делом и словом и мыслию, ведением или неведением согрешенная нами, и очисти ны от всякия скверны плоти и духа, и даруй нам бодренным сердцем и трезвенною мыслию всю настоящаго жития нощь прейти, ожидающим пришествия светло явленнаго дне Единороднаго Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, вонже со славою Судия всех приидет, комождо отдати по делом его. Да не падшии и убленившеся, но бодрствующе и воздвижени в делании обрящемся готови в радости и божественный чертог славы Его совнидем. Идеже празднующих глас непрестанный и неизреченная сладость зрящих Твоего лица доброту неизреченную. Ты бо еси истинный свет, просвещаяй и освящаяй всяческая, и Тя поет вся тварь во веки веков. Аминь. Тя благословим, Вышний Боже и Господи, милости творящего присно с нами, великая же, неисследованная, славная же и ужасная, ихже несть числа, подавшего нам сон во упокоение немощи нашея и ослабление трудов многотрудныя плоти. Благодарим Тя, яко не погубил еси нас со беззаконьми нашими, но человеколюбствовал еси обычно, и в нечаянии лежащия не воздвигл еси, во еже славословити державу Твою. Темже молим безмерную Твою благость: просвети наша мысли очеса, и ум наш от тяжкого сна лености возстави, отверзи наша уста, исполния Твоего хваления, яко да возможем непоколеблемо пети же и исповедаться Тебе во всех и от всех славимому Богу, Безначальному Отцу, со Единородным Твоим Сыном и Всесвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Воспеваю благодать Твою, Владычице, молю Тя, ум мой о благодати ступати, право мя настави путем Христовых заповедей, бдети к песни укрепи. Уныния сон отгоняющи, связана пленницами грехопадений, мольбами Твоими разреши, Богоневесто, в нощи мя и во дни сохраняй, борющих враг, избавляющи мя, Жизнодателя Богородчая, умерщвленна мя срастми оживи, яже свет дни вечерний рочая, душу мою ослепшую просвети, о дивная Владычня палато, дом Духа Божественна мне сотвори, Врача рочая, врачуй души моей многолетныя страсти, волнующеся житейскою бурею, ко стези мя покаяния направи, избави мя огня вечнующаго и червия же злаго и тартара, да мя не явиши бесом радования, иже многим грехом повинника. Нова сотвори ми обещавшаго, нечувственными при непорочныя согрешении, страна муки всякия покажи мя, и всех владыков моли, небесная ми улучити веселие, со всеми святыми сподоби. Пресвятая Дево, услыши глас непотребного раба Твоего, струю давай ми слезам, Пречистая, души моея скверну очищающи. Стенания от сердца приношу Ти непрестанно, усердствуй, Владычице, молебную службу мою приими и Богу благоутробному принеси. Превысшая ангел мирска мя превыше слития сотвори, светоносная сияние небесное духовную благодать во мне направи. Руце воздею и о снег похваления, оскверненных скверною всенепорочная, души тленных мя пакости избави, Христа прилежно умоляющи, Ему же честь и поклонение подобает ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Многомилостиве и всемилостиве Боже мой, Господи Иисусе Христе, многия ради любве сшел и воплотился еси, яко да спасеши всех, и паки Спасе, спаси мя по благодати, молю Тя, аще бо от дел спасеши мя, несть се благодати, дарну долг паче, ей мною щедротах неизреченных милости, верою бо ми рекл еси о Христе мой: жив будет и не узрит смерти во веки. Аще убо вера, яже в Тя спасает отчаянныя, верою спаси мя, яко Бог мой еси Ты и Создатель. Вера же вместо дел да вменится мне, Боже мой, не взыщеши дел отнюдь оправдающих мя, но та вера моя да довлеет вместо всех, та да отвещает, та да оправдит мя, та да покажет мя причастника славы Твоея вечныя, да не убо похитит мя сатана и похвалится слове, еже отторгнути мя от Твоея руки и ограды, но или хощу, спаси мя, или не хощу, Христе Спасе мой, при дворе скоро, скоро погибох. Ты бо еси Бог мой от чрева матери моея. Сподоби мя, Господи, ныне возлюбити Тя, якоже возлюбих иногда тот самый грех, и паки поработати Тебе без лености тошно, якоже поработах прежде сатане льстивому, наипаче же поработаю Тебе, Господу и Богу моему, Иисусу Христу, во вся дни живота моего, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святый Ангеле, предстояй окаянной моей души и страстной моей жизни, не остави мене грешного, ниже отступи от мене за невоздержание мое, не даждь места лукавому демону обладати мною насильством смертного сего телеси. Укрепи бедствующую ходую мою руку и настави мя на путь спасения. Ей, святый Ангеле Божий, хранителю и покровителю окаянной моей души и тела, вся мне прости, еликими тя оскорбих во вся дни живота моего, и аще что согреших прешедшую нощь сию, покрый мя в настоящий день и сохрани мя от всякого искушения противного, да ни в коим гресе прогневаю Бога. И молися за мя ко Господу, да утвердит мя в страсе Своим и достойна покажет мя раба Своея благости. Аминь. Пресвятая Владычице моя Богородице, святыми Твоими всесильными мольбами отжени от мене, смиренного и окаянного раба Твоего, уныние, забвение, неразумие, нерадение и вся скверная, лукавая и хульная помышления от окаянного моего сердца и помраченного ума моего. И погаси пламень страстей моих, яко нищ есмь и окаянен, и избави мя от многих и лютых воспоминаний и предприятий, и от всех действий злых свободи мя, яко благословенна еси от всех родов, и славится пречестное имя Твое во веки веков. Аминь. Молите Бога о нас, вси святии угодники Божии, яко мы усердно к вам прибегаем, скорым помощникам и молитвенникам о душах наших. Богородице Дево, радуйся, благодатная Марио, Господь с Тобою, благословенна Ты в женах, и благословен плод чрева Твоего, яко Спаса родила еси душ наших. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы православным христианам на сопротивные даруя, и Твое сохраняя крестом Твоим жительство. Спаси, Господи, и помилуй отца моего духовного, родителей моих, сродников, начальников, наставников, благодетелей. И всех ныне нами тут поминаемых, и всех просивших о них помолитися, всех воинов на поле брани, и всех православных христиан. Упокой, Господи, души усопших раб Твоих, родителей моих, сродников, благодетелей. Всех ныне нами тут поминаемых усопших сродников, всех воинов на поле брани убиенных, и всех, иже некому о них помолитися, и всех православных христиан, и прости им вся согрешения, вольное и невольное, и даруй им Царствие Небесное. Живый в помощи Вышняго, в крове Бога Небесного водворится, речет Господеви: Заступник мой еси и прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него. Яко Той избавит тя от сети ловча, от словесе мятежна, плешма Своима осенит тя, и под криле Его надеешися, оружием обыдет тя истина Его. Не убоишися от страха нощнаго, от стрелы, летящея во дни, от вещи во тьме приходящея, от стрясща беса полуденнаго. Падет от страны твоея тысяща, и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится. Обаче очима твоима смотриши, и воздаяния грешников узриши. Яко Ты, Господи, упование мое, Вышняго положил еси прибежище твое. Не приидет к тебе зло, и рана не приближится телеси твоему. Яко ангелом Своим заповест тебе сохранити тя во всех путех твоих. На руках возьмут тя, да никогда преткнеши о камень ногу твою. На аспида и василиска наступиши, и попереши льва и змия. Яко на Мя упова, и избавлю и, покрыю и, яко позна имя Мое. Воззовет ко Мне, и услышу его, с ним в скорби изму его, и прославлю его, долготою дней исполню его, и явлю ему спасение Мое. Апостоли сошествия Утешителя зряше удивишася, како в виде огненных язык явися Дух Святый. Радуйся, Царице, Матерю девственная, славо всяка бо удобообращательная, благоглаголевая уста витийствовати не могут, Тебе пети достойно, изумевает же ум всяк Твое рождество разумети, темже Тя согласно славим. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови. Молитв ради Пречистыя Твоея Матере, силою честнаго и животворящаго креста, архистратига Божия Михаила, всех прочих бесплотных небесных сил, святаго апостола Андрея Первозваннаго, святых славных и всехвальных апостолов, святаго равноапостольнаго великаго князя Владимира, великия княгини Ольги, святых великомучеников Георгия Победоносца, целителя Пантелеймона великомученицы Варвары, священномученика Киприана, мученицы Иустинии, преподобных и богоносных отец наших Мефодия, Иова и Амфилохия, чудотворцев Почаевских Антония, Феодосия и прочих чудотворцев Киево-Печерских, Сергия и Никона Радонежских, Серафима Саровского, Паисия Афонского, Нектария Эгинского, святых праведных Богоотец Иоакима и Анны, мученика Еремия, апостола от 70 ярма, мученика Философа, священномученика Философа, пресвитера и сынов его мучеников Бориса и Николая, иже и память ныне совершаем, и всех святых Твоих. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Аминь. Спаси Господи, браті і сестри, за молитву. Божою милостю ми з вами помолилися. Попросили в Бога благословення на сьогоднішній день. На сьогодні п'ятниця. Сьогодні поста немає. Цей тиждень ми не постимо, а вже з понеділка розпочинається Петрів піст. Ну, вчора остання інформація, що залишили на другу сутку його на ніч. Як там зранку з отцем Пафнутієм, ще не знаю. Так що така ситуація. Спаси Господи всіх вас за ваші молитви, за ваші лайки, вподобайки, за підтримку. Спаси Господи. Всім Божого благословення на предстоящий день, покрову Цариці Небесної і ангела-хранителя. З вами був чтець Анатолій. Всіх спаси Господи. Всім гарного Богом благословенного дня. Ввечері будемо живі, здорові, то після 21 години будемо читати молитву вечірню.